Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит саргылаах саҥа сылынан буолун эһиэхэ. Уонна бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэлэн тураллар Шамаевтар дьиэ кэргэттэрэ Ева уонна Иван. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Ева Кузьменко кэргэнинэн Шамаева, Саха Республикатын культуратын туйгуна, ырыаһыт, үҥкүүһүт, киинэҕэ сериалларга оонньуур артыыс, уруһуйдьут уонна үҥкүүнү туруорааччы быһыытынан биллэр. Ийэлээх аҕатын толору тапталыгар угуттанан улааппыта. Ийэтэ Россия уонна Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Любовь Алексеевна Никитина, аҕыйах ахсааннаах норуоттар Гулун ансаамбылларын төрүттээччитэ, салайааччыта. Ол да иһин Ева кыратыттан үҥкүүһүт, норуокка этиллэринии сыана оҕото. Ева оскуолатын кэннэ Москватааҕы наука уонна технология университетын бүтэрбитэ. Төһө да техническэй үөрэҕи баһылаатар, култуура, үҥкүү эйгэтэ кинини ордук тардан олоҕор тус идэ оҥостубута. Кэлин ырыа суруйар, саха эстрадатыгар ыллыыр буолан Ева Шакар диэн ааты ылыммыта. Дьэ, бүгүн оттон асчыттарга кэлбиппит буоларгыт быһыытынан бастаан билиһиннэриэххэ тугу астыбыт бүгүн? Салат оҥорохпут. Түргэнник, түргэнник хуп-хап били буһарыыта хоох кэрдээтиҥ Баар буолар огуна били күн аайы хиир алаат булбатах. Уонна буллаана кекс оҥорохпут. Бу кекс булаан мен оҕордохпуттан оҥорор кексим. Уонна буллаана чай. Чай буллаана облепиховый. Самый витаминный, самый тубу билиин кыһын биһи витамин хайын ылан эппитин химмитин Бөҕөргөтөр туһугар. Дьэ ол курдук Шамаевтар дьиэ кэргэттэрин рецебин дьэ болҕойон өйдөөн көрүөххэйиҥ. Кинилэр бу бокуойа суох, бириэмэтэ суох итиэннэ арай эмискэ эһиэхэ ыалдьыттар тиийэн кэлбит буоллахтарына бэрт түргэнник оҥоһуллар блюдалары көрүөхпүт. Дьэ ону саҕалыахха. Саҕалыахха. Бастаан кекспытыгар дии. Аха, Ваня булана салат, салат оҥоруоҕа. Мен булана кекска кириэм. Онтон чай бүтэһигэр оҥорбут дии. Биһиэхэ бастаан туохтаан дии bunна? Бастаан Бу кекспытыгар да. Оох, бу булана салатка биэрэбин. Салатка биэрэм. Чахчы олох бириэмэтэ хоох ыл диэн ааттыах хаһып булу. Анаар хүрүү-көтүү проекттар. Аны тибили туохха блогердыыбыт иини. Миэр баппай времени ылар. Ол гынан баран олох хөбүлүүр дьарыкпыт тиэхпин барабын. Ас астыыр. Блогердыыр. Арааһы устар дири. Аха. Арааһы устар. Бу манна тутатына ыйытыам этэ Ивантан. Блогер кэргэнин буоларын хаһыара ханда? Атын терпимо. Чуй. Бэйэҥ сыһыаннаах эбиккин улаата. Бэйэм сыһыаннаах булаам дьа. Отон атын ыаллар били аҕаларын иин көрдөххө, ордук эр дьоннор дии, хайда эрэ итини били камера иннигэр улаханнык үлэлээбэттэр, подставной игин туруорулар игин сөбүлээбэттэр дии. Ну, Аха, ону көрдөххө, хайда эрэ ыарахан оҕус буолар дии. Онтон Иваҥҥа табыллар аҕай быһалаахта. Эйигин олох истэр быһалаахта. Чахчы бэт интэриэстээх буолан үчүгэй аһа. Онно үөрэбин, махтанабын диэхпин баҕарабын. Түгэни түһэнэн тоойдохха чахчы мин билэр даҕаны бу кыргыттарым дии, подругаларым, кэргэттэрин аһаа билээбэттэр аһаа деп усталларын, дьиэ кэргэннэрин таһааралларын биһи булан иккиэн идейный вдохновитель. Бэйбэбитир маны устах, маны гыныха били олоххо баартаннар устаһатыбыт, олоххо көссөртөн. Онна барты били маны замечательный хижер көрөн. Маныгыдыкка тиникадыкка наһаа үчүгэйди биир ханаалаах ыдьар. Эпчөтөн Оннооҕор этистэхпитинэ онто ханаан кэлэн баран. Биэрини кымап булуня чаңга бар булуктар диэн баран оҥоробут. Наһаа үчүгэйди. Чэрэ чотугар хайдах билсистигит этэй, дьэ хантан хаҕаламмытай, төһөр буолла. Чэ кэпсээбэн. Биир киинэ сылдьан билсиспиппит. Туох Давыдов Дима киинэтин граница устаһартахпытына онно Ева тиийэн кэллээди. Иккиэн уһуллаадьа. Оо, Ева уһуллар тэми онно үлэлии буллаанны. Аха. Онно көрдөҕүм дьэ. Онно төһөбүлээстэм. Онтон дьэ хайдах билсиһии барда? Атын Наһаа интэриэһинэй буолааччы манна хайда билсиспиттэрин истэр. Дьиҥинэн то мин ото үлэлиирдии тиийдэм дии. Үлэлиирдии ыһыах ыһыах ровно ыһыах күн үлэлээн баран тиритэн хорутаан баран бэйэм массыынабынан Амма айаннаан тиийбитим. Онтон тотон съемка кэмигэр чэһин этибин олоҕун тирэргэн көрбөтө. Баар ата бар, сылдьар ата Өйдөөн сылдьар. көрбөтүм олох. Ваня ата Ваня диэбит курдук аха. Онтон Бу съемка бүтэр хаами бүтэй күнүгэр шапка диэн итог оҥороллор. А, ол шапка Өйдөөн көрбөтүн. Шапка күнүгэр ата киһимден бекелен кэпсэтэриҥин. Аха, кыратык били настроениетын эптинэн баран киһим кэлэннэ би кэпсэтэриҥин. Храбрости набрался. Бу мин хадьабын мин баарбын диэн көстө Көстө хатаата. Чаана, эй, чэ туора интерестээх быалаах чаанаат. Окурда аахан хаалла, бүттэ, хасад би уже бардыбыт, төрүннүбүт куораппытыгар. Онтон дьэ кыралаан кэпсэтэбит, хайыыбыт, звоннуур индия курдук. Онтон ити Бу киһи тоҕоһоҕуннууруу миэхэ диэн туох кэлбэтэ туһана. Аана кэлин бото хадра уже биле как Интерестээх. Нура өйдөөтүм аха интерестээх буолаах дии. Вот онтон дьэ курдук хаддара постепенно. Онтон ити били Очо Ева бэйэҥ тута хөбүлээтаҕын дии ол иһин түлүпүөнүгэр эппиэттиигин кэпсэтэҕин буоллаҕа Механа бар тута билебетеме дьиҥинэн. Онтон блин токуйдан көрдөх оннук ээ шуна дибатаам эбит олор ол эппиттиэм хоти дии. Оннук оннук эбит аа. Вот онтон буллаана хайаабыппыт били били мобилизация тема таһаҕын. Олун чугаһаспыппытча. Хадарын дәби туруорсубутум игин мин. Мин билэрбинэн Иван эрдэ военный туохха сылдьыбытын дии. Ол иһин ыҥыратаабыттар. А, то бастакы очередь пьеха кэллээ. Кэлбитэ һэ. Отон хубу диэн ханна да кэпсииликпит дии. Дьиҥинэн бара барыахтааҕа тэһэ. Огунан баран кини астмалаах. Астмалаах. Ону булаана дьэ мин интернет кэҥин дэлби киирэн көрдүм, хаһыстым. Астмалаах киһини ылыахтаахтар эбит. Кини курдук категориялаах астмалаах киһини. Олох кыл дии баран иһэҥин дөптөр кэллиҥин. Самолет олорор да. Уже хабарыса кэтиидэ дии, хабарыскайттан ол көтүөхтээх этэ. Аха. Онно булаана хаятахпыт дии. Тохтотон. Тохтотон. Военный прокурорган киирэн турабын өйдөммүтүм. Вообще ол киһиэхэ кэлэн киһи киирбэт эбит. Мин киирбиппин. Онто кудатаам дии. Ама наһаа наадыйба киһибэр туот инник хүрбэтэҕим буолуо диэммин дьэ били хаддыр өйбөр оҕустардым. Кэлин. Бу текст бүтэр куттубут, кэпсэтиибитигэр буоламмыт. Түөт сымыыт куттубут. Түөт сымыыт куттум. Сымыытын элбэх гынабын. Хорошоннар иккилиин сымыыт оҥороллор дии. Мин була балайым элбэх сымыыттыыбын. Уонна булаана бу сүөгэй. Сүөгэй хүлбү бырыһыннаах эмиэ балайым элбэх толору. Сметана диэн батта. Сметана диэн. Бу сүөгэй элбэх гыннахпына мин били улахан смазкалааччым да бу хастыбат. Иһиккэ хараазы кутан кэһээччим. Билин баҕар кыратык смазкалыахпыт арыйынан. Сахарын буоллаҕына үс-түөрт ложканы кутабын, эмиэ по вкусу. Уонна содалыыбын, үллэрин гына сымыыттаах содалаах кыллаан өссө баайдык үллэн таххарбайт адаҕан. Онно бартаман бурдукпутун кутуохпутугар диэри однородный масса оҥорор буккуйабыт. Бу ийэм миксера, бэйэбин архаастаах миксера дьэр булуохтаах. Оттон урукку миксердэр наһаа чэйдик сылдьаллар. Уонна кинилэр охсоллоро, игин хайдар үлэлииллэрэ үлэлиирэ үчүгэй баа буолааччы. Оннуга. Бу кэнники миксердэр кытта тэҥнээн көрдөххө. Так, содабытын кутуохпут. Соданы кыранньускунан Наһаа хомуйдах Барда. Барыаҕа. Ордук тугастыргын хөбүлүүрүн Иван? Ордук да. Эт. А, те эр киһи эт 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 хөбүлүүр. Эт балык. Астырын хөбүлүүрэ буолуо. Дьэһэп онтон дьэ ол баранистаҕына тохтотон ылаҥҥын Киһим төннөн кэллэ. Аха. Төннөн кэллэ, онтон чете амма олорор булаа дии. Дьэлээх тойдох ки барда. Иван Амматтан төрүттээх. Аа, Амматтан төрүттээх. Онтон буллаана октябрь ый курдук буолан баран дии. Ый курдук буолан бар. Аха. Арай ки э ханна бар гини диир эрийдэ. Тонно мен мен кэлэ дьарайым було диэн Эрийдэ ханна бар гинчи олааны квартира олором дьиэбэр диэтим. Аадырыскын этэрэ билин тиийэ сылдьыам диэтэ. Ой койуньанатым эп. Чалаан аадырыспын эттим. Киин буллаана икки рюкзактаах рюкзак аһаатар били. Военный рюкзак бааллар дии. Олахан. Аа, уонна эйин кытта олору кэлим диэн тиийэн кэллэ. Хайнаачы били ханна кере. Киинэ курдук. Киинэ хаанатта диэ. Эбиэски хаанаа киинилер бар болааччылар бытта барыстай байдык кэһин киирэн киирээччилэр чемодандарын кытары. Бу кэлэ ханаатахха арычча наглый имеетинне. Датта да. Инде пытты дии. Арай мен хоға индиуден болдum. Ола ото эреллэх баа кэллэҕин дии. Тоннук бу. Эрэлэр буолан кэллэҕин дии Иван. Мин биир үүрбэт киллэрэр дии. Ол курдук все, онтон ыла бииргэ. Наһаа өр ыйын уһаппакка, кэҥэппэккэ хата эрэ ыллыгыт, кэллигит биирдэ өйдөстүбүт диэн курдук да. Аха, оннуттан ти дальневосточная ипотека бүтэн эрэр диэбиттэрэ дии. Ол иһин ыксааппыт, оны холбоһо холбоһо Ровно успейдаан ылан тутуннубутча. Бүтте батта. Салааппыт ким диэн ааттаах буолар этэй? Дьэ ким диэн ааттаах буолар эбитэ оллордун. Ааттаабаппын ахаан да салааттарын. Салаат Ева диэххэ. Ева да. Ева диэххэ наһаа да үчүгэй ааттаах буоллун. Аха. Хэп онтон ити ол ипотеканы дьэ мин баттастаххыт дии. Э, уонна дьиэ тутуннугут. Ону мин билэрбинэн бу дьиэ арыт-дьаҕаны ыарахаттардаах оҕус буолла дии. Аа, ыарахаттардаах. Дьиэбит була бу Улахан дьиэ да? Улахан дьиэ. Аа, 170 квадраттаах тут косту. Икки этээстээх улахан Икки мас дьиэ. этээстээх. Мас дьиэ тугу була бу саас эдэр хойбут харааран барбыта. Я саас булла дии. Сааһыары. Харааран барбыта, сайын өйдөөн көрүппүт потолокпут быһа эмиэ харааран барбыт үһү. Онно хайаадахпыт дип. Тутар телетебитин эпиппит, харааран эрэр диэн, тобу хараарбыт диэн, тону хайаабыттара хата утары бараннар уларыппыттара ол хараарбыт мастарын. Ол причинелери чатуох хаһатарый? Кыһын кириэху Канада диэн чахчы былыргы да дьоннор этэллэр дии, дьиэни көндөйүн туруорамман киириэх Канада диэн. Биһи булан ыксаан киирбиппит диэн квартирабытын атылаатахпыт дии, учаастак атылаһаары, туох туттаары. Ол иһин олорон иһит оһох буолан вынужденно киирбиппит. Оннуттан туох эбит. Ким сиктээх хос материалын тутуллубута биллэрдэ, тоойдохха наһаа элбэх киһини кытта кэпсэппиппит, бile кыһын киирбит дьоннору кытта наһаа не харарааччы тоһуох дилер. Биһиэн омуннаах, биһиэн болон барт омуннаах, короче. Наһаныттык хайаабыта дии, хараарбыт аматын иһин. Уонна буллаана биир сыһыабыт диэн кыһын хайыр буллаха киирэр буллаха стяжканы кыһын куттар оһохханаада бит отопление киирэлигинэ теплый поллаах биһэнэ онно стяжка куттаран баран да били пушканнан курдаһатаабыттара ол иһин икки ситээспит барта били кырыр андаккабыта Очоно ол хойутуу тымныы кэмҥэ ноябрьга Үчүгдүк халгылаабакка, үчүгдүк курбакка. Дьиэни стяжка кутан баран туора вентиляция оҥороххунадылла. Түннүк арыйан дуу, хайаан дуу. Ону буолла отопление киирэ илигинэн кутуллаабыта. Пушка курду диэн буолбута даҕаны ох буллаа диэн тутулара. Оттон итинник турбута биир сыл буоллабыт да. Аха, өттө билигин хайдаҕый? Дьэ үчүгэй буолла. Билин дьиэгэ датчиктаахпыт туох влажность көрдөрөр. Туох значениетин көрдөрбөт. Олар аһары сухой буоллаҕына. Аһары сухой буолла. Хатыр туоҕалар боппулуо диэбит курдук. Туох дииллэрий? Увлажнительлар боппулуо диэбит курдук. Просто сушительлеринэн ынырык уһундук хайааты Аха, били көрдөхпүт ону бирээмисте биэдэринэн укалар эти. Наанырта. Күҥҥэ күҥҥэ түттүү биэдэрэ укалач суткаҕа. Наанырчы. Онон күн аайы күн аайы күн аайы күн аайы. Аха, эти оботтор аппарата холботохторуна били хигин оборон биэдэринэн укалар туран көрөн аһартырдым эйэхэ. Онтон оча билигин бириэмэтэ кэлэн арый буһайынын өттүөр куртахха титердиир дьоҥҥо. Сайын үчүдү курбатаҕа дии. Утуй куран испэтэҕэ. Ото ардахтар инди. Сайыммыт тучэһин этэ сүрүн бай курдук этэ дии. Буһайын оннук этэ. Наһаа элбэх киһини кытта алтыстым. Осенен проблема инник баар эбит. Мас хараар хараар просто синева диэн өссө улаханнык аахайбаттар дии. Түүнүгүр барбыта. Үрдүгэр бэйэм манна маҕан слой, маҕан буолар, Ол кэнтэн анталлиденан халан сөптө. Ол бар куттала. Аны иккен асмалаахтарбыт, онну дьэ бэйэтэ буолу. Билин биллэрэ тыынар бытыар наһаа буолбут. Олата уже курбут, аспыт курдук. Аха. Дьэ ону били кыһалҕалаах киһиттэн арааһа бары боруобалаан оҥорон көрөр буоллаа. Дьэ бу Ева курдук красканы туһаммыт бу араас антисептиктэрин туһаммыт киһи арааһа буоҕа буолуо. Дьэ. Антисептик. Эн специалист боллуҥ быһылаах. Специалист боллум. Бес көрүҥ, төрт көрүҥ антисептик бар да. Аха. Барыта гараж бут антисептик. Чэ билигин буллаҕына биһиги тиэстэбитин кекспут тиэстэтин кутаммыт ууруохпут. Ол иннинэ билигин бэрт кылгас угуйка баран ылыаҕа. Биһиэхэ тиэстэбит бэлэм буолла. Итини Тиэстэбит бэлэм. Эми кутан биэрдиҥ дии. Это начинка курдук хайыбын сәп. Итинне буоллаана Тарас мин холобур этибилин изюм куттум. Хорохчундар шоколад кутуохтун, хорох шоколад кутуох ММДМС. Наачы болар ММДМС кутуохха хөп. Битер курага. хайаан кутуохха сөп, уже по вкусу. Оччонотон дьиэбит оччоҕуна этэҥҥэ эбит, үөрүүлээх хонууннаах эбиккит. Хата справились олох. Хата онтукут тохтоон иһин туора обустраивание уже бара турар. Дьэ астына астына. Дьэ астына астына чахчы. Ол иннинэ били мебель турбуппут даҕаны кэннэ харааран кэлэр иҥинэтэ уже Сиигирэр ханаабыт түспүт. Аха. Ото сыта баар ду? Сииката баар Дьэ бүттэ. Инэн биллэр эбит. Ити мас сыта диэбит үчүгэй баай курдук дии. Ити сиик эбит. Иннэ үөрбэт буолуппутаратта. Мас сытыгар. Ити сииктээх булаан ыһыттаах эбит. Онтон сиик эбиттэр эрэ ол ыты суох буолан хаалар. Сөп, дьэ халгыма туппутун кутабыт. Тиэстэбитин. Тиэстэбитин кутабыт. Убаҕа соҕус буолар. Убаҕа соҕус кынабын били өлүннүн что пышный буоларын кына. Түргэнник үллэрин курдук. Би духовкабыт эрдэттэн холбонон турар. Ити туохкугабыт ити уоккугабыт. Дьэһэп, онтон салгыы баран иһиэххэ, үлэҕэ киириэххэ дьэ, айар үлэттитигэр. Иккиэн оттон артыыс дьоннор эбиккит, Иккиэн артыыс дьоннорбут дии. Этин Атту мен кэнники артыыс буоллум Мин кытта холбоомур. Ата ол инна болоты кинаға хайыр этим. Эпизодтарга өнүр этим. Тубу дьэ кэлэн туох сүрүн оруоллары биэрии буолуттара. Ото бастакы сүрүн оруолум хаан сүүрбэ килла хататты да. Кукушка? Аха. Үчүгэй бай киинэ ити киинэ тахсарын кете Кэтэһэ Аха. То бастан короткий метр уһулуута, ол каттан боллаана полный метр уһулуута. Былырын. Хаан тахсар ол киинэбит? Бу февральга дуу, январьга дуу. Ты чугаһаабыт чеччоҕуна дьэ ону ол киһи дьэ көрүөхпүт. Ол онно сүрүн оруолга бар. Сүрүн оруолга. Сүрүн оруол. Жина хабаҕа ханаатылааччы дии кинэ оҕолор көрөөччү мине. Прямым текстом этээччи таһуох. Он тете овсена бастык оруолугар долгуйа наҕай барбыта. Онна то ситиһилээхтик уһуллан кэлбитиэр бэйэм уһуллубут киһи курдук бастык оруолум курдук үөрбүтүм. Кем Иван онотон бу артыыс уонна культура эдитигэр осына сыһыаннаах эбит бэйэтэ режиссер дэлэххин дии. Режиссер үөрөхтаахпын. Колледж культура үөрэнээччитин иккитинчи уон сыллаах көрдөрбүтүм. Ол кэнниттэн олох атын хайысхаҕа бардын. Ол кэнниттэн атын клубка үлэлии киирбитим. Онно ол кэттэн буллаана хантара ханаан буолбатаҕа эче армия төннөр эппин диэмин контракт баттаастым. Оннук өр хырыттың да чоҕуна? Онно онно да буолбатаам төттөрү төннөн бараммын туохха көрбүтүм. Аа, мага кинотеатр арыллыбыта дии. Ол онно киирбитим. Онтон сыйы төннөн испит эбиккин дии. Кинотеатртан хаҕалаан культураҕа, киинэҕэ дии. Ааха. Эп онтон саамай это мин Ивана аан бастаан тоххойдоон көрбүтүм бу хирургдар сериалга. Көрөн баран хайа бу киһи артыыс эбиппат олохтаҕана диэбимин. Наһаа да үчүгдүк оонньоотугут итиннэ. Этии хайдах киирбитэй? Маринаттан киирбитэ буолуо дии? Марфаттан. Марфаттан киирбитэ. Ата Марина эмиэ нвк Онна бу маннык оруол бар, боруолаан көрүөхүн баҕарҕан дуу. Били Кристина кэнниттэн туох үчүгэй оруолу ытын били положительный ролу баҕарабын диэбиккин өйдүүбүн диир Марина. Аха, уонна бу как раз айыкка хэптээх рол бар, онньуохха хөптө диэбитэ. Наачүй, мин тутатын хөбүлэстим, онтон хайаатылар, били айаал ролугар кими да була иликпитин диэтилэр. Онтон эмискэ эҥкиргиниҥ уһуллар дии, киинэ хайын диэтилэр, онньуо да диэтилэр. Онньуо болуо, билин бэйэтиттэн зонаан ыйытыам эрэ хайатым. Үлэ киирээр сылдьарда как раз дии. Онно медосмотр ааһан бар сылдьабын. Үлэҕэ киирээри. Киһим иһиттим истибэтим диэн ойон кэллэ. Барытын быраастта уонна уһуллабын диэтэ. Аха. Утвердили уонна ол курдук бииргэ уһулуннубут. Наһаа үчүгэйдик оонньоотугуппат да уонна тон билигин көрөөччүлэр хайыллар була дии көрөннөр били Александр Бурнашову бараас курдук ылынар буолбуттарын курдук эһитин эмиэ оннук ылыналлар буолара. Поликлиника киирдэхпитинэ быраастар чувак киирэн быраастар хостортон тахсыт кэтиһэллэр. Мин булаана вообще маннык идэлээхпин хаһан даҕаны маннык били программам хаһан аахпаппын. Асастыып аха. Оо дахпит оннук асты үөрэнээбиппин. Ол иһин вот ийэм оннук гынар ийэбин көрөн үөрэннээм дии. Аха бартым биле хайы дьэн боровулаан хайаан чигин курдук. Ол иһин оннук гына үөрэнэн хаалыппын. Эти биир очоҕуна үс сүүстээх үс сүүс биһэн быһылаах дии итинтэн хас кекс тахсар быһылааҕый так. Иинэ өсө бордунна дьи. Уонтан тахха таххар Аха. Онту төсө үллүөҕэ. Төһө өр буһарый? Отучча мүнтэ. Ээ, бэт түргэнник буһар эбит. Уонна кекспытын наһаа чүтүк буһар диэн бараммыт. Уган кэһэр. Уган кэбиһэр буоллахпыт. Хылыйбыт дии как раз. Уотун кычаппаппыт дии. Аха. Улахан уокка турара. 200 200-ке турар. Хороор 200-тэн долаатыннарааччыбын. Бу билбет духовкам дии көрөп. Аха, салааппытыгар булааны билигин биһи кутабыт тус, туста, диэн буотах бөжөр, уонна майонезта. Онтон биһи булааны билигин киириэхпит чайбытыгар. Салааппытыгар туукутту бүтөтө Иван? Перец бар, помидор, онно крабовый палочкалар баалар. Оны тинити. Онно маны туһугун. Туһугун, онна тухтугун майонезтигин. Мен буллаана чайга кииребин. Эйин кытара холоотоххуна, тэҥнэн көрдөххүнэ Иван араһа саҥата охпалах дии. Аха, кини аҕай ахаҥата. Эн Иван оннугар эппиттэн кэһэрин. Аа, наар никына бурсы. Биле кини хаан түргэниг эппет дылы эн тылкып тохсор эбиккен ди. Аха, кини мата э ден кирим барар гыннаны. Иван очон иллен кемгер тугуна жарыктанаҕын. Иллен кеммер тын жебир билибин билибин. Жебир ону ману ханарбын. Үксүн буллаан иккис тээспит бэйэт оҥордубут дии. Илиитигэр наһаа үчүгэй. Онтон наһаа киэҥ туттабын. Кэргэним чахчы бу оҥорбута барытын наһаа үчүгэй табыллан иһэр. Туох да ороммутугар тиийэ бартын бэйэтин курдук илиитинэн Эй, наһаа үчүгэй. Бартын сваркалаан, туоҕунун проектааммыт, проектирбит иккиэн оҥоробут. Мебельнейин тугун бартын короче бэйэтин курдук. Ол ата эйиэхэ төрдүгэр устар бааллар дуо эбэтэр ким эрэ үөрэттэ дуо? Кырдахпын ата эһэм хайырыта илиитинэн тонумун оҥоро буллаҕын көрөн үөрэнэн. Онтон хаалбыт буолаахта. Бэйэҥ төрдүҥ төбөҥ олох Амма эрэ да? Вот ийэм болланы Амма, аҕам туох Горнай. Атак булланы аҕам аҕата тэһэм туох булла Бүлүү. Бүлүү Шамаевтара то. Бүлүүгэ Шамаевтар бар Иван Иванович Шамаев диэн мин директорым это РК-га. Ол оказывается ханан аймаҕа мир тиис. Э, оччоҕуна төрдүн төбөҥ олохтоҕуна Бүлүү эбит. Тоннук. Ото бирге төрөөбүт хаскытый? Биги төрөөбүт биһи кебит икки хыл балыс бырааттахпын. Эмиэ ровно эм курдук. Мен курдук грамбан кыртык кетет. Оны баһанай баппыт брата. Ото бүлүүлэр баһанайдар ди. Ол онматтаҕын булум. Баһанайдыгы кини тааҕар. Мен карарын. Ото билигин дьэ тугу дьарыктанааны Ева. Ева аата бэйэҥ уларыттыҥ этэ дии? Шакырт диним да. Уох Еваҕын. А, Евдокия этим. Аха. Онтон ырахан баайа аат. Ырахан баайа аат үһүгэ сылдьыбытым, өр баайаларга үлэһин. 14 сааспыттан Ева буола хатааммын, дьэ бу кэргэн тахсар бар паспорт бар кытта Ева диэн уларыппытым. Оны фамилияны уларыттыҥ диэн Испанияң Шамаева. Ева Шамаева. Шубатик иһиллэр. Наһаа чудик иһиллэр эбит. Онтон Шакар диэн ханна кэлбитэ? Шакар диэн буллаана эбээм фамилията. Аҕам аҕам маматын девичья фамилията. Тоҕо Шакар диэн ити ыллыр бар хайабыт диир буллахха известный ырыа туга бар эбит ансамбла. Онно ол мин эдьиийим буолар булла диye солисткалыыр. Алиса Шакар диэн. Ону наһаа өбүлүүстээччибин хадыр билим именно ыллырга хөптөөх фамилия диэн. Уонна ата мин манна Шакар боллах хайда диэн курдук. Ол курдук ааттаммытым. Хөбүлүүбүн. Дьон оттон уже Шакар диэн билер болбуттар, ылыммыттар түргэнник. Ото уркаттан ылды динди. Ол эрэн бу кэнники хылга Ева Шакар диэнинэн элбэхтик тахсар болду. А, ти Юрислав Гольдеровтыын табаарыспын кытта дуэттан аҕалааппыт дии бастаан. Онтон дэгендикити сольный ырыа үһүс ырыабын запистан арайчыбын. Хотугулуу, наконец-то. Хотугулуу бэйэм тохпор ырыа хурулла Бэйэм хуруйаҕын дуу? Варвара Григорьевна Аркуктылыгар, ийэм тугар мелодиятыгар. Отон бэйэҥ эмиэ айаҕын дьиэт тылларын. Айаҕын. Хату Һин әлі қастырын айбытым, то аймақтарбын бертелээбитим ырыаларбын, балталар бар. Хорох ырыаларбытын тибээбит ыллыыбыт. Ото ийэкээм диэн ырыам мин бэйэм тылбар этэ. Ото чеккен ыллыгыт да? Иккиэн биир ырыалаахпыт, огунан баран ол народный ырыаллани киппер эмине ырыата. Маҥнайгы уураһыы диэн ырыаны ыллаа проекка Мария Сергеевна проегар ыллаан турардахпыт. Ото Иван эрдэ ыллыыр этин дуу? Ну, отто так аяқ атаачынан хоргу турар этим. Баһырыга ыллаттылар. Ыллата. Хайдаҕа бите ыллыыр? Интеллигент. Аха. Туох диэхпин. Хин ыллырга дьоҕурдаах быһыылаах эбиппин. Дьаһанатын. Бастаан ол хатаан лааппын дьаһанатын. Аха. Ол баара, туора баар эбит. Кылаан кындыл диэн ырыаһыт баар дии. Дьүһүнэ маарыҥныыр. Маарыҥныыр олох. Бэйдин этиэхпин баҕара турбутум. Бүлүү дикини эмиэ. Убайың буолу. Аймахты буолан хаалбыккыт буолу баҕар. Болу. Оны ламбарын хөбүлээтиҥ халгыллыгын буллаа дьоҥунна. Ата ханты олор Лыха диэтан тыллан көрөр буллар. Аха. Көстөн иһиэҕэ. Соло соло эрэ бар буолун гына. Ырыаттан хобби буллаач. Маннык гынан көрдөххө Иван Еваны көрсүөҕүттэн кини артыыс буолбут эбит, ырыаһыт буолбут эбит, уус талаана арыллыбыт эбит дьиэтин бэйэтэ туттаҕа дии миэбэлигэр тиийиэ дии. Аны оччоҕуна өссө үҥкүүһүт буолара хаалбыт. Э, о, точно. Хоту бу республикаҕа биллэр үҥкүүһүтү кытары олороҥҥун иһин биир үҥкүүһүгүн буллаан. Хабайбаҕа дааны нэһиилэ нэһиилэ хайаабытым ото үҥкүүлэ хайдах хабайбаҕа үҥкүүлээбит булуохпут үйден. Хүндэн хөбүлэспит эдь. Вальс болуйду бытаан бытаан. Аха, бээ бээ туруруммут. Үҥкүүлээбит. Динен күүстээх міне поддержка айналар. Музыкальный слух бутин үчүгэй динен ритминистер. Огунаман бэйти бағарбатча бағарбапылан оны. Ол гынан баран эн этэргин партнистер быһылаах, онон аныгыскыга, аныгыскы биһиги биэри битиэркэлэргэ битэр НВК проекттарыгар Иван Шамаев үҥкүүлүһү дьэр былаана Биһиэхэ барда бэлэм буолан эрэр, билигин бэрт кылгас тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Онтон уоннаттан тус үлэҥ. Олунньуйга театрбыттан үлэлээн бүппүтүм. Ийэбин кытта тэҥҥэ тохтооппут. Ыарахан баайы кэмнэри ааспыппыт. Осенен быһы ыарахан оҕус сыл ааһан эрэр, этэҥҥэ хат түмүктэнэн эрэр дии курдук. Огунаман бу ийэбинэн наһаа киэн туттабын, наһаа да маладьыас ийэлээхпин бу тостон хамнан хаалбакка гулун ансамблын с нуля хаан эрэ 33 сыл анараа өттүгэр хаҕалаабытын курдук билиин эмиэ бу хаҥа состав оҥорон бу туохха норуокка таһардыбыт. Оччоно эһиги бу Народный коллектив. театртан туспа баран. Туспа баран. Ага, туспа баран народный ансамбл. Голун народный ансамбл туспа барда. Аха, туспа барда. Манна кимнээҕин көрүллэри? Манна баҕалаахчыннар. Хата түгэн этэ Үҥкүлүн баҕалаах эдэр ыччат, оскуола оҕото да буоллун, студенттар да буоллун, үлэ молодежь, рабочая молодежь да буоллун, биһиэхэ кэллиҥ, миигин булуҥ, эйбэ отой үөрэ-көтө кэтэһэбит, үҥкүлүөн баҕалаах ыччаттары биһи гулун ансамблбытыгар хаһан бары кэлиэххитин сөп, үөрэ-көтө көрсүөхпүт. Отобустаат онту таһыдьар буолла дии народный. Народный таһыдьар. Төһө өр буолла? Бу народный ансамбл буолбута, төһө сирдэринэн хартыгыт этэй, ситиһи бөҕөлөөххүт дии. Мин миигин билиимин нэһидден мама бу тугу арыйар ансамблы. Аха. Муза болуппун баһалаах тизи көлөбүн аха. Ол мин холор биле отут үһүм, ол ата 34. Юбилей болар чугаһата тут 5 сыла болар чугаһата ансамбл. Оннук бөҕө буллаҕа дьиһир бөҕөтүн кэрийэн, үлэ бөҕөтүн ол син үлэ хыра бөҕөтө урулуннаҕа дьэ ансамблга диэм. Ийэм батын олоҕо барта диэххэ сөп. Туох баар кини творчество табыллаа дьон. Онтон мин мин быллаан оттон үс ааспыттан үҥкүлээн хаҕалаабытым ансамблга ол мин эми балтым диэхпин өп ансамблы. Эдьиийим буолар. Ол иһин наһаа күскэ таптыыбын, наһаа отой туох хадааны били в обиду не дам диэбит курдук хэп ансамблбытын. Эн очоҕно бу ансамблга улааттаҕын, аны үлэһит буоллаҕын бытта идэҕинэн Технический Московский институт стали и сплава бүтэрбитим бастакы үөрэ. Онон олох атын хирге Олох атын. Атын ийэм олох баҕарбат этэ. Чиһин эттэхэ культура үлэлиэхпин. Баалыста барыма ырхан бай болуой тикеритте точно наука бар. Ыркаға үөрэннэҕэ мен то Москваға үөрэнэбин но Духовынан химпир били. Баҕарар этим буоллаа дии. Үҥкүү, культура, сыана. Сыана, артыыс булааһына, киинэ оҕолор оҕо ордахпыттан баҕарар. Ырыаһыт булуохпун. Ол баҕаһынааларбын хайдара бэйэм турурсан хайааппыттан эмиэ дааны хин кыртык кыртык да болар киэҥ туттабын. Баҕаҕын толордоҕун дии. Толору. Уонна үлэ курдук ылыммаккын бу киһи этэллэр дьэ холобура сөбүлүүр идэтин таллаҕына киһи үлэлиһи курдук анаммат дииллэр дии. Оннук эмиэ. Аны эн ийэлээх аҕаҕар оҕотоххун. Отон аҕабар суодайдаахпын, ийэбэр оҕотохпун. Онтон бу эн идэҕин таларгар аҕаҥ этиилээх этэ дуу эбэтэр холобура культура өттүгэр аһара барбай диэн. Мин аҕам вообще чукурушка. Дьоллоох эрэ буол диир. Хайдах кимниин да буол. Ханнык төлөҕө үлэлээ хайдах главное дьоллоох буолду. Бэйэм баҕалаахпын. Дьэ аҕа кынныгын хайдах ыаналыгын эйэн хайдах ылынны? Иваны хайдах көрүстэ? Чугастык отун сразу серьезный бай инди. Кини туох аһаҕас кэпсэтинник бай. Аҕам серьезный буолла. Аҕата ол жестко кэпсэтэр. Тэми бу кинтен кэллээди бу. Юмордаах. Холобур маннык эһиги иккардыгытыгар биир ыал дьоҥҥо иһин биир араас баатты буолар булай дии. Этиһии да бар буолун хөп, өйдөспүттэ түгэннэрин бар буолуохтарын хөп, онно төрөппүттэргит төһө кыттыһаллар. Иван да өттүттэн, эн да өттүбүт. Кыттыспаттар. Наһаа ийэлээх наһаа бастыгыннар Ивановнаны. Туох баарынан миэхэ көмөлөһөр, ыраахтан да буоллар. Мин дьонум эмиэ. Мин дьонум буотун буллаа деп. Онор хаамай тылбыт. Кинилер бар бол. Кинилер тылбыт онна борнукка бар дьонум. Икки тетям бааллар, таптыр тетяларым. Вот кинилер биһи тылбыт, туох бар өйөбүлбүт, харысхалбыт, наар алгыстанан оҕолорбут үчүгэй буолуннар диэн. Наһаа дьонноохпут. Ивано тэнэн ыаллар бу олох көмүстэрин ыллаан ди эйиэхэ хос-хос эппитнес буллаа ди. Оннук ханаа барды о блин туохара диэтэхпинэ аны мөҕүллэрим буолуо диэн курдук. А то куттанабын буолла. А то особенно туохтан ийэбититтэн куттанабын буолла ди. Ийэ кынныгын. Ону буллаан туох аҕабытыгар буллаан этэйим булла. О бу Ева эмиэ ол хордоон эрэр диим булла. Ону тугуй диир төрдөн ол тугуй Ийэм ийэтин төрдөн ол ийэм Это төрдөн сөп. Ийэм ынырык характердаах. То характердаах эрэ буолан бу с нуля театр оҥорон тарихка диэтэххэ киһи характердаах эрэ киһи оннукка тиийдэр бу. Оннук э үлэһит. Үлэһит. Туруорсар киһи. Оннук муннук. Ага. Сеп, онутун инникитин дьэ туох былааннар баалларый? Отон тимин киинэҕэ осенен иккиэн даҕаны киинэҕэ уһулларбытын наһаа үлүбүт. Олох биһиэнэ курдук араас образтары кэтэн көрүү ди боровлаан көрөһөн наһаа үчүгэй. Дьиэҕэ тигри репетициялыгыт Ото те хирурги уһуллаһадьаммыт, хирургтарга уһуллаһадьаммыт репетициялыыр дибит. Наһаа үчүгэй били вертылы инертер битиэр наһаа үчүгэй. Чэпчэки. Чэпчэки. Аха. Вот, онон үҥкүүбүн олох бараҕар санаам суох. Бэйэм бэйэм да билин исполнитель курдук үҥкүүлэхпин баҕарабын. Эдэрбин бу били. Билиҥҥиттэ олорор боппун булаат. Оннук оннук. Биһиги бу кекстарбыт Буһан эрэллэр. Аха, буһан эрэллэр. Аха, бэрт кыра кэм хаалла. Салааппыт бэлэм буолла Иван салаата. Бэлэм. Чэй, онно билигин витаминнээх чэйбитигэр киириэххэ. Чахата оҥорон чэйбитин. Манна буоллаҕына, билигин бастаан маннык специальный чайниктаахпын сэ. Онно булаан хабаркабытын кутабыт. Хабаркабыт булаана хара чэй, манна булаана били туох ыйынылыахха түнһөп. Ароматтаах инче бергемот инди болдук утааҕыт. Ким сөбүлүүр чэйин булла. Аха. Онда хатына Хойуу буолбатын курдук. Так, эхи. Так, билиим буоллаҕына, мята кутабын. Бара турарын гына. Мята кутуохха. Манна ми амтана барра турдун. Лимон киэнэ. Уну кипяток кутан кээһэбин. Эрдэ. Эрдэ. Уонна бу тура түһүөҕүн наада. Туохха буллаҕына отону кипятокка кутуһуохха наада. Кыратык сойо түспүтүн кэннэ. Отон хайаан хаалар. Облепиха дии. Ман облепиха бытыар буллаана мүөт ылабыт. Ким сөбүлүүр мүөтүн кутун хөп буллаат. Оннуга. Оны мен билэрбинэн Ева бу кэнники проега олоҥхо булла дии хана. Аха. Олоҥхо атияллым. Олоҕум тухары били хайаабыт киһи дии хотугу хотугу культураны пропагандалаабыт киһи олоҥхоннон интириэргээннэрим интириэннэмэтик олохпор тиийэн кэллэ. Бу хаамай дьэ олоҥхо ийэтэ ийэтэ аҕата Хунтаар улууһугар тиийэн билин бу Олоҥхо дойдута Хунтаарга олоҥхону баран туруора сылдьаҕын да Антон Батаковтуун үүнэр көлүөнэ режиссера бу мин хореограф пластика отурорар киһи быһыытынан ылан баран наһаа да талааннарыттан олох өһөҕө сылдьабын. Бастакыбын тиийэн бу кыра оҕо тойуктуурун иһиттим. Тойук, тойуктуурун булуоду олоҥхолуурун. Бастакыбын. Онно наһаа да маладьыстар диэн аатым олох кып-кыра эрдэхтэттэн угуйа үөрэтэллэр эбит оҕолорго. Ол иһин улахан дьон киһитэ барбат. Наһаа да үчүгүйдүк олох бу туойаллара, олоҥхолууллара барда. Ол иһин Ева хараҕа умайа сылдьар баһаҥаны тугу эрэ боруобалаабыт буолан дии. Биллэр дии. Дьэрэ биһи бытыар киириэххэ арый тухтата быһылаах дии көөнньүтүс да быһылаах. Аха манныкына түһэбит, хамсата түһэбит. Хамсатан биэриэх. Чэй иһэргитин хөбүрүүгүт быһылаах. Анаан чайниктаах буоллаххыт. Аа. Чэй иһэрбитин чахчы хөбүлүүбүт. Үттээх чэйтэн хаҕалаан. Дьэ уонна Эти отон картык иджирте түстүн ди. Иджирте түстүм. Өссө инжерибет диэн вообще биир масса курдук булан хаалыктааҕыта. Балаан быһытынан, баланым табыллыбата немножко. Ханыр биһиги ылчыппыт Василий Слепцов хирург блендердыр үтете. Ага, блендерде хамиһып. Оннук ылан кэлбэтэх буоламмын ит. Из чего что есть. Яра? Онно дьэ по вкусу ким өссө эбии саахардыыр, сладкайы баҕарар дьон. Бу наһаа билин чахчы витаминнээх үчүгэй чэй. Мята. Киэһээҥҥи кыһыҥҥы тымныы киэһэлэргэ минньигэс витаминнээх чэй иһэргэ наһаа үчүгэй тоҕоостоох. Аха, биһиэхэ барыта наһаа үчүгэй бэлэм буолла. Уонна Тухала кергетите Ага. Бу кырдык тухаямыт кэпсэтиибитигэр аралдьыйан немножко придержали ди. Ничего. Наһаа өҥнөх буллубутта. Олоннутугар ди. Ары чахараары түһүн бүйтэ. Аха, ону биһи маҥхатаммыт. Пудралаан беребит. Пудралаан берекка сахарный пудра. Бу оннутугар тугу баҕар кутахтарын. Тугу баҕар тугунан эҥкини хатын хөп. Холобура эбэһэт манна кыра форма оҥорбок куппу ди. Улахан форма оҥордоххутуна туох хайыаххатын сөп. Ягоды. Малина, черника, клубника. Сөп, Ева кекстары бэлэм буолла. Дьэ, Иван, биһиэхэ билигинтэн витаминнээх чайбытын амсайыахха кутуохпут. Уонна тон салааппытын боробулар буоллахпыт дьэ. Бэрт түргэн бу чаас аҥаарын иһигэр барда бэлэм буолла. Ыалдьыттары көрсөргө, эмискэ киирэн кэлбит ыалдьыттарга дьоҥҥо буоллаҕа дии. Кэпсэтэ-кэпсэтэ бу маннык буһара охсон кэбиһиэххэ уонна оҕолору үөрэтэргэ даҕаны наһаа үчүгэй бэрт түргэнник хатанар мин кекс тахсыаһоҕо дьэ мин буһарбаппын ээ да хаар олох эйэнэн ыламмын баралаан көрөр эбиппин Дэрэ, аны салат. Салаппыт. Туманна горячая өссө биллэр булла дии, очаанаттан киһи толору ужинныыр. Биһиги буллаана бу Саҥа дьыллааҕы бу билигин бырааһынньыктыыр кэммитигэр оттон ас буолнай буллаа дии, ол онно эбии салаат оҥорон биэрэргэ. Иван бэйэҥ астыннын? Астына була. Ас астаба тахтыраат. Дьэ, онтон Шамаевтар дьиэ кэргэттэригэр бүгүн биһиэхэ бу асчыттар биэриигэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабын. Наһаа үчүгэй бэт түргэн барда били ылбыт туппук курдук уонна бэйэ атын кырдьык ситэрсэн биэрэр эбиккит Аха уонна Иван били иннигэр укта сылдьар Ева буолалаах. Эн иннигин барытын ыйан-кэрдэн үбэлээн-амалаан биэрээччиҥ быһалаах. Онтон Еваҕа Ивана буоллаҕына тирэх көмө быһыытынан сылдьар эбит. Дьэ онтон түгэнинэн туһанан биһиги көрөөччүлэрбитигэр тугу этиэтигитий? Бу кэлэн иһэр сылга туох бар баҕа санааҕыт барыта туоллун, дьоллоох, доруобай, тапталлаах буолуҥ. Саҥа дьылынан! Саҥа дьолунан!